Hienoa olla täällä. Tore on olla siin. Joka ikinen kerta on ollut ja yhä edelleen on. Iga kord on olnud ja edaspidi on kindlasti ka tore siin olla. Nyt minä haluan viedä teidät jälleen kerran Jerusalemiin. Nyt tahan teid taas kord viia Jeruusalemma. Ja toivon, että lähdette niin mukaan, että jopa välillä kuulette ja haistatte ja siellä voi myös maistaa, niin kuin siellä oli asiat siihen aikaan. Ja loodan, että te lähette ka seekord nii lähedale sellele paigale, että võite lausa kuulda ja näha ja nuusutada isegi neid kohtasid. Meillä on sellainen aihe, joka voitaisiin nimetä, että tätä naista ei saa kivittää. Meil on selline teema, millele võiks anda pealkirjaks, et seda naist ei või kividega surnuks visata. Mä olen nyt tämän syksyn puhunut Jeesuksesta, mitä hän itse puhuu itsestä ja mitä hänestä puhutaan. Olen sellel sügisel rääkinud nüüd Jeesusest, sellest, mida tema kohta räägiti ja mida ta ise enda kohta rääkis. Minkälainen hän oli opettajana. Milline ta oli õpetajana. Mutta jotta me näkisimme, minkälainen hän oli ihmisenä ja Jumalana yhtä aikaa, mitä Jeesus oli. Aga selleks, et me näeksime, milline ta oli inimese ja Jumalana üheaegselt, milline Jeesus oli, niin meidän pitää katsoa, mitä hän teki ja ennen kaikkea, miten hän oli ihmisten kanssa. Siis me peame vaatama seda, mitä ta tegi ja kuidas ta inimestega koos olles oli ja käitus. Ja kun me pääsemme seuraamaan tämmöisiä tapahtumia, niin silloin me näemme hänessä jotain sellaista, jota ei sanoilla voi kertoa. Ja kui me nüüd saame vaadelda neid sellelaadseid sündmuseid, millesse me kohe lähme, siis me saame tema kohta midagi teada, mida sõnadega ei saagi edasi anda. Nyt me olemme yhdessä syksyn isoimmassa juhlassa Jerusalemissa, Lehtimajan juhlassa. Nüüd oleme ühes suurimas sügiseses pühas Jeruusalemmas, milleks on Lehtmajade püha. Lehtimajan juhlat kesti 7 päivää. Lehtmajade püha peeti 7 päeva. Ja ne päättyi se Lehtimajan juhlat päättyi semmoisen suureen vesiseremoniaan. Ja need Lehtmajade pühad siis lõppesid sellise suure veetseremooniaga. Ja siellä oli ihan järjettömän paljon ihmisiä. Ja seal oli siis meeletult palju inimesi. Jeesuksen aikana Jerusalemissa, siis muurien sisällä, asui noin 50 000 ihmistä. Siis Jeesus ajal Jeruusalemma müüride seespool elas umbes 50 000 inimest. No toiset sanoo, että siellä asuu paljon enemmän, mutta ei sinne mahtunut sinne muurien sisälle paljon enempää. Osad ütlevad, et seal oli ikka palju rohkem rahvast, aga tegelikkuses ega sinna müüride sisse ei mahtunud palju rohkem rahvast. Ja muurien ulkopuolella Jeesuksen aika ei siellä asunut ketään. Ja müüridest väljaspool siis seal ei elanud kedagi. Vasta nyky-Jerusalemissa vasta 1800-luvun puolenvälin jälkeen sinne muurien ulkopuolelle on alettu rakentaa asuntoja. Alles siis nüüd hiljuti 1800-ndatel on hakatud sinna müüridest väljaspoole ehitama siis asulaid ja maju. Mutta historian tietojen mukaan näissä suurissa juhlissa, muun muassa Lehtimäen juhlissa, siellä oli ainakin 1,5 miljoonaa ihmistä. Aga ajaloo andmete järgi siis nendel suurtel pühadel, kaasa arvatud Lehtmajade pühal, oli vähemalt 1,5 miljonit inimest Jeruusalemmas. Joku historiatsijat, kuten Josefus sanoi, että siellä oli 3 miljoonaa. Osad ajaloolased, näiteks Joosefus, ütlevad, et seal oli lausa 3 miljonit inimest. Ja ne asui niistä ympäristökylissä ja sitten siellä rinteillä. Nad elasid siis sellel ajal seal ümber kaudsetes külades ja nende mäenõlvadel. Mutta se, mitä meidän pitää nyt aistia. Aga see, mida me peame justkui nüüd haistma. Siellä on ihan hirvittävän paljon ihmisiä. Seal on lihtsalt meeletult palju inimesi. Te ette ole ikinä Tallinnassa kokenut sellaista ihmispaljoa ruuhkaa. Te ei ole siin Tallinnas vähemalt küll mitte kunagi kogenud sellist inimeste hulka. Nykyihminen ei tajua sitä ihmismäärää. Siis tänapäeva inimene, ta ei saa sellisest inimhulgast isegi aru, ta ei mõista seda. Nyt on siis tämän Lehtimajan juhlan viimeinen päivä.
Ja kätte on jõudnud siis lehtmajade püha viimane päev. Ja se päättyy semmoisen valtavan ison vesiseremoniaan. Ja see lõpeb sellise tohutult suure veetseremooniaga. Sieltä temppelialueen, sieltä Jerusalemin temppelistä lähtee kulkue pappien johdolla. Siis sealt templi alalt, templi juurest Jeruusalemmas läheb selline protsessioon või rongkäik. Ne lähtee, nykyään sanotaan Herodeksen tieksi, lähtee semmoista Herodeksen tietä kävelemään alas kulkuena Siiloan lammikolle tänne. Nad lähevad siis, eriti preestrid, kes lähevad mööda seda, mida nimetati Herodese teeks, nad lähevad sealt Siiloa tiigi poole. Se on muuten sillä nyky-Jerusalemia 6 metriä alapuolella se tie vieläkin. Ja see tee ise tänapäeval asub sellest praegusest tänapäeva Jeruusalemma pinnast siis 6 meetrit pinna all. Minä aina vien meidän opintomatkalaiset sinne ja sanon, että tuossa seiskää, tämä on aito tie. Ja kui ma oma õpilasi viin sinna õppereisidele Jeruusalemma, siis ma viin alati neid selle originaaltee peale sinna maa alla ja ütlen, et seiske selle peal, see on see päris tee. Nyt ne hakee täältä Siiloan lammikosta vettä. Nad toovad sealt Siiloa tiigist nüüd vett. Pappien johdolla. Preestrite juhtimisel. Se valtava kansanpaljus kulkee nyt Siiloan lammikolta ylös. Siis preestrite juhtimisel koos selle veega rahva hulk liigub nüüd mööda seda teed uuesti tagasi ülesse templisse. Menee ylös temppeliin ja vie sinne temppeliin semmoisen tiettyyn paikkaan, kuljettaa sitä vettä. Ja viivad sinna templisse teatud kohta siis seda vett. Torvet soi. Siellä temppelin torvisoittokunnan torvet soi. Ja seal kogu aeg samal ajal siis need sarved hüüavad. Kaikki hiljenee. Kõik järsku jääb vaikseks. Valtavan kansanpaljous hiljenee täydellisesti. Ja sellel ajal kogu see rahva hulk siis jääb vait. Ja se vesi kaadetaan siellä temppelissä semmoisen tiettyyn paikkaan. Ja see vesi kallatakse seal templis siis teatud kohta. Ja silloin kuuluu huuto. Ja siis kostab hüüdmist. Josta Johanneksen evankeliumin luku 7 jakeet 37 ja 38 kertovat. Millest meile räägivad Johannese evangeeliumi peatükis 7, salmid 37 ja 38. Aga pühade viimasel suurel päeval seisis Jeesus ja hüüdis valjusti. Kellel on janu, see tulgu minu juurde ja joogu. Kes usub minusse, nagu ütleb kiri, selle ihust voolavad elava vee jõed. Ajatelkaa. Mõelge. Pyhä hetki. See on püha hetk. Se on. Kaikkien pitää olla hiljaa. Kõik pidid olema vait. Koska ne torvet oli antanut sen merkintä, nyt hiljennytään. Sest sarved olid puhunud ja olid andnud märguande, et nüüd on aeg vaikida. Silloin Jeesus nousee ylös. Sellel hetkel tõuseb Jeesus püsti. Ja huutaa. Ja hüüab. Huutaa. Hüüab! Tapahtui jotain. Juhtus midagi. Kaikki, jotka kuulee, kõik, kes kuulevad, menevät hämilleen. On hämmingus. Toiset ajattelevat. Teised mõtlevad, tuo on Messias. Ta on Messias. Miksi ne ajattelee niin? Miks nad seda mõtlevad? Ei kukaan muu sano, että tulkaa minun luokse. Sest mitte keegi teine ei ütle ju, et tulge minu juurde. Minä annan teille vettä. Et mina annan teille vett. Ei. Rappit ja papit selittää, Jumala tekee näin, Jumala tekee näin. Rabid ja õpetajad ütlevad seda, et Jumal on see, kes nii räägib ja kes nii teeb. Jeesus sanoo, minä teen. Ja Jeesus ütleb, et mina teen seda. Toista ajattelee, että tuo on Messias. Ja osad inimestest mõtlevadki, et see on nüüd Messias. Mutta sitten, aga siis siellä Johanneksen evankeliumin luvun 7 jakeesta
40 jakeeseen 52 kerrotaan, mikä on reaktio ihmisille. Aga siit edasi Johannese evangeeliumi 7. peatükis salmides 40-52 kirjeldatakse seda, milline on see reaktsioon inimeste poolt. Siis ütlesid mõned rahva seast, kes seda kõnet kuulsid, tema on tõesti prohvet. Teised ütlesid, tema on Messias. Aga paljud ütlesid, ega siis Messias tule Galileast. Eks kiri ütle, et Messias tuleb Taaveti järglaste seast ja Petlemma külast, kust oli Taavet. Siis tekkis rahva hulgas lahkmeel Jeesuse pärast. Mõned neist tahtsid teda vahistada, kuid ükski ei pannud kätt tema külge. Templisulased läksid nüüd ülempreestrite ja variseride juurde tagasi ja nood küsisid neilt, miks te ei toonud teda? Templisulased vastasid, ükski inimene ei ole veel kunagi nõnda rääkinud nagu see inimene. Siis variserid vastasid neile, kas teiegi olete lasknud ennast eksitada? Kas üks ainuski ülemaist või variseridest on temasse uskunud? Kuid see rahvahulk, kes ei tunne seadust, on neetud. Nikodemus, kes kord varem oli Jeesuse juures käinud ja oli üks nende seast, ütles neile, ega siis meie seadus mõista inimest süüdi enne, kui teda on üle kuulatud ja teada saadud, mida ta on teinud. Nad kostsid talle, kas ka sina oled Galileast? Uuri järele ja sa näed, Galileast ei tõuse prohvetit. Nyt tästä selviää, että varsinkin nämä papit ja fariseukset, Nüüd siit tuleb ilmsiks, et need preestrid ja variserid, niiden täytyy nyt tehdä jotain, koska Jeesus on pilannut heidän juhlan. Hän väissy heitä. nendel on nüüd, siis nad peavad midagi ette võtma, sest Jeesus on justkui rikkunud siis nende selle suure pidustuse või need pühad. Muuten tästä käy selville sekin ja aiemmasta raamatusta, että nämä oppineet fariseukset ja hallitsijat, ne oli lähettäneet niitä temppelipalvelijoita pidättämään Jeesuksen. Ja mujalt tekstidest tuleb ka välja see, nii nagu siin lugesimegi, et need variserid olid templisulaseid saatnud tegelikult rahva hulka juba selleks, et Jeesus kinni võtta. Mutta juuri sen takia, että Jeesus puhui niin rohkeasti, ne ei uskaltanut tehdä sitä. Aga just sellepärast, et Jeesus nii julgelt räägib, siis nad ei julgenud teda kinni võtta. Ja toinen asia oli se, että kaikki kiinnitti huomioon nyt Jeesukseen. Ja tegelikult teine põhjus oli ka see, et nüüd kõik inimesed pöörasid järsku oma tähelepanu Jeesusele. Ja Jeesus olisi pitänyt pidättää sillä huomaamatta, koska kansa tykkäsi Jeesuksesta. Ja Jeesus tuli kinni võtta niimoodi märkamatult vaikselt, sellepärast, et rahvale Jeesus väga meeldis. Sen takia ne ei sitä voinut tehdä. Sellepärast need templisulased ei teinud seda. Mutta se, mitä ne vastasi näille pomoillensa, olisi ihmeellistä, että eihän kukaan puhunut niin kuin. Aga see, mida nad siis oma bossidele pärast vastavad, on imeline, et mitte keegi ei ole varem nii rääkinud nagu see mees. Mutta se on nyt olennaista. Aga see on nüüd oluline. Kaikki lähtevät kotia. Kõik lähevad koju, Alkaa suuri juhla. hakkab suur pidu. Siellä koko Jerusalem valaistaan lyhdyillä. Kaikissa oven pielissä oli 1 tai 2 lyhtyä koko Jerusalemissa. Kogu Jerusalem pannakse siis tuledesse ühe, siis iga ukse juures oli vähemalt 1 või 2 sellist siis tõrvikut või lühtrit. Se oli hienon näköinen siihen aikaan. Ja see oli väga ilus sellel ajal. Ja vanhat kirjoitukset sanoo, että ne, jotka ei ole nähnyt Lehtimajan juhlan aikaan Jerusalemia, ne ei tiedä juhlista yhtään mitään. Ja on öeldud ka seda, et need, kes ei ole näinud Jeruusalemma siis lehtmajade püha ajal, siis nad ei tea pidustustest mitte midagi. Sitten siellä temppelissä naisten esipihalla, siellä järjestetään tanssit. Templis siis naiste eesõues, seal olid suured tantsupidustused. Ja siellä se temppeliorkesteri, puhaliorkesteri, ne oli ihan oikeasti, siellä oli torvisoittokunta, niin ne soittaa. Ja seal siis see templi nii-öelda puhkpilliorkester, kus oligi siis need sarvepuhujad, nemad mängisid. Ja alkaa sellainen juhlayö. Ja hakkab selline pidustuste öö. Paitsi fariseukset, kirjanoppineet ja papit, ne johtajat. Välja arvatud siis need variserid, kirjatundjad ja preestrid, need juhid. Miten ne tekee? Mida nemad sellel ajal tegid? Ne laittaa päänsä yhteen ja ankarasti miettii, miten me saadaan Jeesus kiinni. Nemad panevad oma pead kokku ja mõtlevad pingsalt, et kuidas me saame nüüd Jeesuse nii-öelda siis
konksu otsa tõmmata. Huomatkaa, ne oli yrittänyt jo aiemminkin jo monta kertaa tehdä tämmöisen niin kuin ansan Jeesus. Ja pange tähele, nad olid ka varem juba mitmel korral üritanud Jeesust nagu lõksu tõmmata oma küsimustega. Ne oli aina epäonnistuneet. Aga see alati ebaõnnestus. Ja nyt ne virittää Jeesukselle ansan, Ja nüüd nad seavad üles Jeesusele ühe lõksu, josta kertoo Johanneksen evankeliumin 8. luku. millest räägib Johannese evangeeliumi 8. peatükk.